Вунӑ ҫул каялла Шупашкарта влаҫ тытӑмӗпе халӑха ҫыхӑнтаракан ҫӗнӗ пулӑм йӗркеленнӗ. Тӗп хулари территорисене пӗрлештерекен пирвайхи халӑх хӑйтытӑмлӑхӗ Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче ӗҫе пуҫӑннӑ. Ҫак вӑхӑтра пӗрлешӳ хастарӗсем тӑрӑшнипе микрорайонта нумай улшӑннӑ. «Звездный» территорири халӑх хӑйтытӑмлӑхне 36 нумай хваттерлӗ ҫурт кӗрет. Ун ӗҫне вунӑ ҫул Татьяна Тихонова ертсе пырать. Хӑйтытӑмлӑх канашӗнче тепӗр 13 ҫын ӗҫлет. Вӗсен пуҫарӑвӗпе Эгер бульварӗнче ӳнерҫӗсен аллейине тунӑ. Тавралӑха тирпейлесе тротуарсене юсанӑ, саксемпе палӑксем лартнӑ. Пӗрре мар халӑха пӑшӑрхантаракан ҫивӗч ыйтусене депутатсемпе район тата хула администраци ӗҫченӗсем патне илсе ҫитернӗ. Халӑхӑн пушӑ вӑхӑтне йӗркелеме те пулӑшнӑ. Пирӗн халӑх ахаль лармасть. Кружоксем ӗҫлеҫҫӗ, концертсем ирттереҫҫӗ. Аллейӑра халӑх ирхине зарядкӑна тухать. Пилӗкҫурра уже кунта халӑх пуҫтарӑнать. Ваттисем те, ҫамрӑккисем те. Нумайӑшӗ скандинавский ходьбапа заниматься тӑваҫҫӗ. Тӗп хулара пӗтӗмпе 58 ТОС ӗҫлет. Кунта кӗрекен ыркӑмӑллӑ ҫынсене укҫа тӳлемеҫҫӗ. Анчах вӗсем паянхи кунпа пурӑнмаҫҫӗ, яланах ыранхи пирки шухӑшлаҫҫӗ. Хула администрацийӗ те ТОСсенчи пӗлтерӗшлӗ пуҫарусене ырлама тӑрӑшать. Кӑҫал ҫеҫ 5 миллиона яхӑн пулӑшу уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Галина Титарчук, Расиль Мухаметов.